Tam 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 tam. Oh yeah, tam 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 tam. It's tamu. Jamila naingia gently, anatuletea habari tam tam. Oh yeah. Jamila naingia gently, program yake ni tam tam kama sali. Presenter uko na experience kubwa sana, program zako zinatubamba zaidi. Kila sehemu nikipita napata watu wengi wakikusikiliza. Of course they are right to listen to you. Kila mtu anahitaji usaidizi wako. Jamila naingia gently, anatuletea habari tam tam. Oh yeah. Jamila naingia gently, program yake ni tam tam kama sali. Ukitupa habari za sehemu zote, yeah, hapo na huko, oh. Hata dunia yote in general, hutupeleka sehemu zote za Uganda. You're our hero. All right, a very good morning Uganda. Karguza Development Radio KDR FM 103 fama iraka lya bona. Tulo munyamasi ya Kibale niho tuli kanda akasozi ka Kirembo here in Western Uganda. Good morning, habarini za asubuhi ya siku ya leo, mupole na kazi. Wele kubotumwira radio iraka lya bona tugeno maisa abandi bahondere mukago ninyo Jamil omugimu owamalегyo tutandikire wiki empya katukutuku teketeke kiro kino kiri kya balaza ebiro by'okwezi 15 okwezi kuno kwa itoigo omwaka gw'engumi 2024 KDR FM abakutuliza nywe na good morning to you. Abarini za asubuhi bukeire kurungi bwasheshaje tumine ensonga abavandimwe mezute muraho neza murukumva mwele kwa mtumbere radio iraka lya bona kale tugeno maiso mpora ni hawe nyini kuntiko kale amahya garaha ganyakuroho programu eno mulizo murungi ne kuleterwa ba Patrick Apollo Motors Garage abakusangwa likagadi otunule Freedom Tree no bakumanyisa era ba buli kimu kyona kiriyo batwalire motoka yabo bagikanike ba Patrick Apollo tiberia ntama kandi kikuru kya byona bakanika motoka na ino ikiriza batwalire motoka mutawuni ya Kagadi otunulire Freedom Tree Patrick Apollo Motors Garage musaija akwata mpora kandi akosamananu genyini akusamananu akusamananu ekikuru utayetaaga kugamba ngu akusambisa omuguwa akusamananu kurorangu niko na nyenkyo yongere garuka spare parts byoma ba Japan byoma byakabiro kandi kamotoka za buli kika mpira byona kubitunda jeki okwetaga obukono obuzedi soka buzoba byona bine Patrick Apollo Motors Garage mukago tunaona ba Divine abakoreke kunywa kya Divine genya mduka yono kaguzeke kunywa kwa kweta Divine tokuja kona ijukia Divine energy drink okunywa kirungi mno kandi ngu kikugara mu amani nenda siwena noba oho oto oguroko kere kurungi muno bekonyeze na muno abakazi n'abasaija abakulima emisiri ya nyingi muno oba endaira bairaba nikekyo kyenyini ekyokunywa ekya Divine ekyo taseme kwano ihawo kara nihawo henyini Divine energy drink basange kisange kyokunywa ekyo matundire gona agebyokunywa. Good morning mukulikeyo muganda ya weekend era ebaireta weekend yabatwazeta weekend twaizeta tuna kutwalizamu katunyengo okyali momezi mukama akyalinzire tukusimire mukama wangu tuna tukyali bomezi. Praise the Lord mukago ituna tukyali bomezi ekyo kikuru muno iwe na nyowe kandi abanyakufere tusasana inywe mpora tusasana nyo mbwire nkabuno baitu nyongera kusasira munywani wange nganjani yange munywani wange ogwo omukuru Kisembo John Bosco head teacher wa St Charles Luwanga Kikada bambi akarugwa mama waye ha weekend enu mama waye bambi akafa ati rero amalizeyo kimu nayo fokere nkanyowe mganjani yange John Bosco Kisemba abanyuma nyimunonka akasigwa head teacher kaferwa nyina bambi ha weekend ekiro kya ijo obwire bulai kukyao. Nyina bambi afiirege kandi afiire kuli mu irwaro lya Kampala. Bambi ntusaasa nainywe abantu ba Kitaba, abantu ba Matale, abantu ba Nyamaro n'ebicweka ebyerairwaho mpora mpora, mube n'okuguma mu bwire buti obuzibu. Mukuru Kisembo banokuguma mu bwire buti obuzibu. Bambi guma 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 guma, ate omaliizeyo kimu naye ofookere enfuuzi nkanyowe nkanyowe nanyowe nkamalizayo. Ago nigo amananu hati, kandi tujja kwongera kwikaraho ntukwatangana mukono mpora mpora nitugenda omu maiso. Titwina kyokugamba, Mukama nikwo ati agondeze. Baitu mwebale kurwanisa kurora ngu bambi nimujanjaba mukaikuru, mube n'okuguma. Mwebale kurwanisa kurora nimujanjaba mukaikuru, baitu ba n'okuguma mu bwire buto obuzibu. Kale Mukama muramuze n'ekisa kingi muno, kandi tugumire mu kwikiriza nk'omulingo twayegesiibwe. A very good morning Uganda, KDR FM. Mahyaka ki aganyakuroho, mahyaka ki aganyakuroho, nikwo twongere kwetegereza ebindi n'ebindi. Yeah, amakuru gakolekya gata, amakuru gakolekya gata, amakuru gakolekya gata. Straight away nkwija kugenda mu bintu ebinyakuroho ebingi muno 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 muno. Kantandike nagana amakuru. Inywe abakozi abahumwire, abakozi abahumwire, abakozi inywena abahumwire emirimo, amakuru ngano go abakozi mukwingana nka 305 abanyakuli arukara rw'okusasuliraho orw'abakozi Kibale District. Abakozi abahumwire, abatunga pensona, abatunga pensoni, inywe aba pensioners, baira babagambire ngu hajja kuba ekibakweta pension payroll audit, special audit. Mulizo murungi, omubazi w'ebitabu, omucencuzi w'ebitabu omukuru, ofisi ya Auditor General, makuru gakolekya egenda kuba nekyencura nywena abakozi abakibale abahumwire, ababaireho bakozi baitu mwahumura mubagana sente za kasiima ako aka pensona. Bairaba bagambire ati obwire nibwo bwenyini ngu ekiro kijja kuba biri 15, 15, today 15 kiro kino. Bairaba inywe n'abakozi abahumwire mu disitulikiti ya Kibaale aba pensona, mukwetagibwa, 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 mukwetagibwa. Bagenda kuba nabacencura, kandi amakuru gakolekya kurungi muno hano ngu phase y'okubanza enu, Auditor General agambire bagiye kuba nabacencura, kandi nibabacencura bati bakwetaga buli mukozi weena ayabaire omukozi kale ayahumwire, aba pension, abatunga sente za pension, olina kuli kwija na appointment letter yawe ey'omulimo, olina kwija na confirmation letter original, nizo olete, otaleta duplicate, olete original zenyini. Appointment letter, confirmation letter, retirement or discharge letter eiwahumuliireho, ebaruha ei bakuhaire, national ID, endangamuntu, olina kwija na original letters of administration or probate where applicable. Bagambire ngu obwokuba oroho rundi obwokuba mama wawe rundi tata wawe niwe yali natunga sente ezo, kandi bambi niwe wasigire nka administrator, onagenda nebaruha ezo, ebaruha ikolekya you are the administrator, ekuhereza obusobozi obwo. Introduction letter kuruga mu accounting officer, naye bagyetaaga. Kandi amakuru gakolekya kurungi muno ngu bairaba noboraba otaro osala amagezi goona ngu bakuleeta, noboraba orwaire manya kyansimba hano bakuleeta abokuba bajja kucencura payroll, orukara rw'okutungiraho sente za pension. Abakozi ababaire bakozi mukwingana 305, inywe abahumwire mukwingana 305, baire basara musala amagezi goona kurora ngu mwayehikira mutatuma, habwokuba boraba otaizire rundi otagenzeyo nka administrator, bagambire ngu bajja kuba nibakusimurraho harukara runu rwenyini orw'okusasuliraho abakozi bano. Nabengigi egyo, mukuru w'abakozi wa Kibale, owekitinisa John Katotoma Atwoki, inywe nakubaraaliza, nabasaba kandi nabaijukya mubeho omu bwingi. Noboraba gambe noboraba orwaire, ija iwe akwatibwaho, otabalire bana bakwatibwaho, akuba bakujja kuterana ebisisani bya buli mukozi wona yahumwire nekisisani, ekisisani, ekisisani, ekisisani. Nobokuba orwaire, ogwo akwatibwaho aije asobole abantu bano ngu orwaire, nikwo abatwale eyo mbere orwaliire. Olya liri irwaro bagende bakutere ekisisani, gwaragale maka gawe nibo bagende bakusange, nikwo amakuru gakolekya gatyo. Otherwise baira bamukusabwa kurora ngu mwahika district headquarters today. Nikwo amakuru gakwolekya kiro kinu ebiro 15, it is today, ebiro 15 nibwo phase enu ekuba netandika, kandi nikwo betegereze orukarra runu rwenyini okusasulira abakozi abahumwire aba pensona. Nibo baraha benyini bakwenda kakasa, nibo baraha benyini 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 bairaba tewakyaliyo kulanga kulala. Otaligamba otabikenge, otabimanye, bakuhandukulireho ira. Mukuru w'abakozi ajja kuba atalina kyokukolera habwokuba akuraliize kuba ha mbuga nkuru za disitulikiti eya Kibaale ebiro 15, which is today. Mukago, good morning Uganda, KDR FM, iraka lya boona. Amakuru agandi n'agandi gali gata anyakumpuliriize? Amakuru agandi nga nigo gatukire ira gakwolekya omusaija omu igombolola lya Kagadi kuli Kenga mu disitulikiti ya Kagadi akiriire kake arugwano, arabire arugwano ataisirwe enkuyanja y'abantu habwa okumujunaana kuba muli kandi nakora n'oburogo, ebintu nakora ebyawongo. Bagambire ngu abaikazi abaswakire nk'enjoki z'ekyanda ab'ekyaro kya Nyakateke, but I think it is Nyakatete, kuli omu Kanyangoma omu igombolola lya Kagadi bakwasire ebiti hamu n'emiigo n'amabaale ngu bateire Edward Byaruhanga kake kumumaza emere, baitu polisi yaisunga yairuka yataasa embeera. Abaikazi bakujunaana ngu Byaruhanga onu, Byaruhanga Edward, omwikazi wa Kenga, Kagadi sub-county, ngu mukago kwo ngu aletereze okufa kwa omwana w'emyaka 11, muhara wa Rosemary Nabukalu, ayafiire mu bintu ebitakengeka. Abaikazi bakugamba ngu kusana ngu akwenda kuhuuta supu, nikwo bakugamba ngu kuhuuta supu n'okulya omukaro gwe mpora mpora. Baitu bantu inywe, omuntu bwakurwara bwangu bwangu hati ngu ogwo omutaka akyaro ngu niwe yajya kumulya, ngu niwe yajya kumulya. Felicita Muhumuza, ono anyakuli mukazi wa omusaija onu, akugamba ngu muhara wabo mukago kwo ngu akarwara bwangu bwangu, hulira ngu akarwara bwangu bwangu ati ngu abasara amagezi gona kugenda kutunga obwijanjabi saa nka 2:13 ez'ekiro kya mukaaga. Byaruhanga ngono yakwatibwa ali mu bikyoli, mu musiri gw'ebikyoli, akaba ali mu musiri gw'ebikyoli, ngo aine akacupa kalimu obubaale butaito taito halimu n'obuvweravwera, ali aho nakora ebintu bya wongo. Bakutebereza ngu kuba niwe ali enyuma y'okufa kwa muhara wabwe ono. Wabiwulira ebintu ati Byaruhanga bamuli kubi, bagonza kumumaza emere hakyaro kuli. Well, bibyo byaruga okwo Kagadi Kenga. Kale amakuru agandi n'agandi gagambire gata ag'enaku. Omusaija w'emyaka 48 ey'obukuru, omusaija w'emyaka 48 ey'obukuru ayetekere mwiro gwa kitanga, ayetekere mwiro gwa kitanga hanyuma y'okucumita kandi yaleka muka mwene waabo oba muramu we kake amumaze emere kuli Muhoro mu disitulikiti ya Kagadi. Omugenzi ono ayeisire niwe Vincent Musinguzi, musaija mwombeki, kandi ngu akaruga Kahyoro Muhoro Town Council yagenda Kyenzige Town Council. Hulira mulingo yagira tuletera akatabayanga mu Kyenzige yaita ikale etekaine. Kago amakuru gakolekya kusikira ali Yasini Mugabi, mukuru w'entebe y'okubanza w'ekyaro kya Kahyoro B LC1, aga Musinguzi ono ngu akatandika kiro kya mukaaga aho ngu nakora emirimo yenka buli kiro, baitu mu bwire bwe kiro ekyo kyenyini kya mukaaga musana ngugo yagiye yarumba muramu waye akumanywaho nka Abwoli, yaleka yamutema mirundi nyingi muno. Abwoli bwire buno ngu bamutekera akitabu akwijanjabwa kuli Muhoro. Hulira ayeisire. Well, Mukama ekiro kyawe kitakaikire. Ate Abwoli ala kitabu niko bakengerehe peti name Abwoli, ngu ala kitabu kandi ngu najanjabwa. Well, kugambire kiri mu Uganda mama nyabo, kiri mu Uganda mama nyabo. Amakuru gakolekya gata, amakuru gakolekya gata, amakuru gakolekya gata, amakuru gakolekya gata, amakuru gakolekya gata. Nkooko Kakumiro okwo aliyo amakuru agandi agabaireyo. Nkooko Kakumiro, Nkooko Kakumiro aliyo amakuru agandi agabaireyo. Amakuru gakwolekya mu kyaro ekya Bisambu mu Nkooko Town Council, ekiro kya ijo saa nk'emu n'ekicweka ya rwebagyaho, omukazi acumisire mukazi mugenzi we bambi aho kumujuna na siringi, abwe siringi 1000, amucumisire hururu, yamurabyamu ekiso, ekirima habwe siringi 1000. Omukazi onu acumisire bakumweta Confidence, mabaro gawuliire Confidence, Confidence. Ono acumisirwe, ogu bacumisire bagambire ali mukyara wa omuhereza Kwekwa kuli Nkooko Kyabisambu LC1 mu disitulikiti ya Kakumiro. Ensonga ngu abaine amubanja siringi 1000, nizo baine barwanira siringi 1000, yamumazayo emere. Mukago akwenda kumaza emere, abaine ayenda kumumaza emere. Webale muno Eriya Rwembuzi kutwa amakuru ago, wabiwulira. Good morning Uganda. Abantu baingi muno munterera amasimu n'abatakantereraga abanyakwine enamba yange kyali nimunterera, "Jamiro, omupiira oguboine? Jamiro, omupiira oguboine?" Nguboine, hey. Nguboine ekiro kyaijo niko kanigo ntandikise. Abangi mukwenda kuyona amarediyo, kanigo ntandikise ekiro kyaijo bega Premier League, Premier League, omupiira gw'abajungu, omupiira gw'abajungu. Aston Villa eteirege Arsenal goolo 2-0. Yes, manye excitement eri yamaani muno na muno muno halaba Man U abali bebitakuli. Hey. Excitement balina nyingi muno aba Man U abali bebitakuli. Mukago excitement mwina yamaani muno abali bebitakuli aba Man U kago. Kandi byo bino, oh, taata bwakwanga kugira kugura ebitakuli, omwana nabikwata, mwana nabikwata nagamba kugenda nabyo, taata borano bisasula sasula. Kago abali bebitakuli bali excited. Aston Villa eteirege Arsenal goolo 2-0. Obwana bwa Arsenal bulengeroga kucyanga omupiira, mpira gwalema, football yalema. Kago Fulham yateera West Ham goolo 2-0. Crystal Palace yagwera Liverpool goolo 1-0. N'abaana ba Aston Villa batugwerege bugwerera. Kago goolo 2-0. Kago abaana baitu balegerezaoga byona ebikakusoboka. Kago abaana ba Arsenal bano bagerezaoga ekikakusoboka. Manye ntanakisiza ago abangi muno baine bagamba, "Jamiru takutura." Nintakutura habwayo? Nibasasura omusaara, musaara nkuba nyetaga kuli ogwa busa. Kago So nawe engiga egyo amakuru gakolekya gata? Aha, amakuru gakolekya gata? Manchester United na Bournemouth abo bakagwa amaliri. Ona Man U kyalekagezaawo byalema egyo yo, kandi ekongera kusirimuka, ekagwa draw baitu yayongera kusirimuka hansi. Buli oba obwekukora draw rundi bakagitera nesirimuka, nibasalirwa, baine ensaalu yamaani muno. Ba Man U bali bebitakuli. Kago nye mukaguza esitore yebitakuli, bajagibagambira bwaki nimbeeta bali bebitakuli. Valence akanga kugura ebitakuli anu, omuhara yabikwata, omuhara wa Valence yabikwata ebitakuli, yagala, "Taata, ebitakuli tukubitwara muka, bitakuli binu mbyenda muno." Kago ebitakuli nkabimuguura, kago nkabimuguura n'ebitakuli 250,000 cash. Ebitakuli byamu bikaba biri mu kaveera ka black, ebitakuli nyabimugulira. Omuhara yabikwata, yagamba, "Nkubitwara taata, ebitakuli nkubitwara." Nandi Valence tinkubitwara, nandi omuhara nkubitwara. Mwana mutaati yagamba, "Ebitakuli binu mbyenda muno taata." Naye ebitakuli kobyenda mahano. Kagu aba Man U goolo 2-2, Bournemouth na Man U. Nottingham nabo bagwa amaliri 2-2 na Wolverhampton Wanderers. Manchester City ereka yakusikulira Luton Town goolo 5-1. Brighton bagwa amaliri na Burnley, draw 1-1. Kandi Brentford goolo 2 yaziteera Sheffield United. Newcastle United goolo 4 baziteera Tottenham Hotspur. Mukago nikwo bitu ebintu byemereire. As we talk right now, nkwenda nkugambire ebintu biri bita, ebintu biri bita. Manchester City ina points 73, niyo eri hameeza. Manchester City ina points 73 na goolo 44. Arsenal eri mu kyakabiri, points 71 na point na goolo 49. Liverpool eri mu kyakasatu, points 71 na goolo 41. Aston Villa erina points 63 mu kyakana na goolo 19. Tottenham eri mu kyakataano, points 60, goolo 16. Mukago kandi oba ogenda omumaiso noyinga kurora aba Newcastle United eri mu kyamukaaga, points 50 na goolo 17. Mu kyamusanju banu nibo bagarukire aba Man U. Enyuma wabona bamaze bali mu kyamukaaga, hati bagarukire mu kyamusanju, bakusirimuka chini. Tubongerere ekiina kya fuuti zinga leero bojo mukurwana kugenda bugenda mu kiina inywe nokukiika timukukiika. Tukuba nitubaza champion timulimu, mugaruka rubaju abali b'ebitakuli. Muli mu kyamusanju Man U, points 50, timwina goolo, mukubanjibwa nokubanjibwa. Liigi eno byali netandika aba Man U mutagimanye ngu mukago kwo musime kuba nimuteeba mu goolo nye mukuka nimwesura amaziga muli banduwaniraho. Mama mama mama, bali b'ebitakuli twakusobola kujwara na mijozi, mubagabe bajwara omujozi orole. Twakusobora hati omuntu ali mu kyamusanju akwala nawa ali mu kyakabiri. Wewe abali b'ebitakuli aba Man U kago bali mu kyamusanju, tebalina goolo kuruga liigi yatandikire, bakusunga busunga nokukiika manyaki. Kandi mwegendeze bwire bwona, West Ham United esobola kubagarura mu kyamunaana. Kago West Ham United esobola kubasikayo mu kyamusanju mbere muli awo mukasirimukira kimu mukiina fuuti inye mukweyosana fuuti 20. Mukago bintu biri byakusandara bino. Aba Man U muliyo muli mumparaniraho, aba Man U muli mumparaniraho kyali wewe mugume, bintu niko kyo biri. Omugaiga bwagula emotoka akyaro, aba Man U bakwatwa ensarwa. Kago kambalekerawo, kambalekere otwizi twokunywa, baitu mwekambire ebitakuli aba Man U, ebitakuli mubyekambire muno muno nu muno. Era Valence akereano nyenkyakara mbaye nimuhulira we nakora kiro kyaijo alirege ebitakuli ebinyamugulire biri. Kago nyimutagamba kiki wewe ebintu byanguhire. Kago football is football. Abaana ba Kitara ekiro kyaijo ekibakozerege, abaana ba Kitara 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 FC, Kitara bateirege Vipers mu penalty. Kitara equalifyingire kugenda mu semi Stanbic Cup. Yes, Stanbic Bank Cup. Kago oba liigi egyo ya Stanbic, yes, liigi ya Stanbic Bank. Mukago Kitara FC ekyekozege Masindi kibaige ekya ewe ekyo omuhigi ekiyakozere embwa emazire kutorokwaho kamuje. Mukago Kitara FC terige Vipers goli 5-4 mu penalty. Abaana ba Kitara ngambire vibe ebaye yamani muno. Kitara ekiro kyaijali Masindi, baana babi muno bano, baana ba Kitara bano. Kago baana babi muno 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 muno. Atolaga mangu aba Kitara FC timo olaga ba Kitara bakwisana ba Man U bahati kisoboka. Hati Kitara kwisana Vipers manya nanka Man U kwisana ba Vipers. Kinigaba ina kyamani ebitakuli muikize mujja kubirya. Kago bitakuli mujja kubirya. Kaga ba Man U nyoka bagambira manani mujja kubirya no murakora mutta mukubirya no murabazabira mukubirya muli ha palliative care muli kuhoija hoija palliative care niwo muntu owokubudabuda bakubabudabuda budabuda ba Man U mwikirize tukujja kubabudabuda paka kuwulira bubi. Kano muntu baba no mubudabuda na sambagana gano mubudabuda na sambagana oiko mukwata bya mpaka mukwata bya mpaka mukago mukwata bya mpaka. Kale katugeno maisa abandi bahondere aba pensona makula gankutunga bagambire bakutekaniza amabaruha ganyu ago gona mwina kuba nimutekaniza because it is still internal arrangement. Mukutekaniza amabaruha ganyu ago gona fairo zanyu zona bakuitekaniza baitu mulinde okuija kiro kinu mutaija anyu aba pensioners kiro kinu mutaija kibale today mutaija aba pensioners kiro kinu mutaija today mutaija baitu internally batanike kwa arranginga fairo zanyu ezo mpora mpora kandi nikwo murole ngu bambi. Mwayetereeza ekirango kijja kwija hanu, nimwongera kubeeta abapensona. Mutaija kyaleero, kyaleero kinu mutaija, mutagenda Kibaale kiro kinu, mutagenda Kibaale. Nikwo abakuru bagambire, kiro kinu mutagenda, bakyateekaniza fairo zanyu. Nikwo bwaraba ali mu fairo ekikuburamu, nikwo babaralize anyakwina fairo ezikuburamu ebaruwa zanyu, nikwo mugende. Baitu today abapensona mutagenda Kibaale, nikwo abakuru bagambire hanu, bayongere bakiranuramu, bagambire mutagenda, bagambire mutagenda, bagambire mutagenda, bairaba mutagenda, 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 abapensona mutagenda Kibaale kiro kinu. Baitu bagambire ngu fairo bakwiteekaniza, owaraba alimu ebaruwa ekuburamu bakwija kubamanyisa kurabira rediyo hanu era niyo emu yenyini, kandi nikwo murumbe mwije n'ebaruha ezo omu bwangu muno. Fairo bakwiteekaniza kiro kinu, mutagenda abapensona Kibaale, bakwija kwongera kubaraliza ekiro ekindi. Good morning Uganda, KDR FM, iraka lya boona. Tugende omumaiso abandi bahondere orupapura rwa The New Vision. What 70% increase in Buganda NRM membership means. Omulizo murungi ab'ekitebe kya NRM. NRM ijweri bakarangira mu butongole ngu abamemba ba NRM abahandikirwe bakwinganaingana obukaikuru 18 halaba mu Uganda yoona. Members ba NRM bali obukaikuru 18 as we talk right now, nikwo amakuru gakwolekya. Bagambire abaingi muno, abaingi muno abahandikirwa ba NRM bakuruga omu district, I mean omu district ezikuruga omu bicweka bya Buturuka Musana, Eastern Region niyo ekusingayo kuba eine abamemba baingi muno aba NRM. Eastern Region, nahonderaho Northern Region, nahonderaho Central Region, nikwo etyo nagenda Western Region, nikwo amakuru gakwolekya. Nabwengigi ebyomi nibo bakubyolekya ngu aba members abahyaka bwire buno aba NRM abahyaka n'abakuru, abahyaka n'abakuru, abahyaka na Western Region ebaire eine aba members 3,044,267, kandi ate abahyaka abongeireho bali 2,028,005, omugaite 5,072,137, percentage 66.3 buli kikumi. Eastern Region, ebicweka bya Buturuka Musana, aba members abakuru aba NRM mu bicweka ebyo bakaba bali 2,099,256. Abahyaka abagaisirweho, abahyaka jweri NRM yahandikire mu bicweka bya Buturuka Musana, abahyaka bali 2,028,875, omugaite 5,027,961, percentage niyo eya 76.5 ha buli kikumi. Kandi aba Northern Region, Northern omatemba ga Uganda, NRM ekaba einayo abahagizi 2,000,000 abakuru, 2,015,928, kandi abahyaka abeyongeireho bali 1,558,455, omugaite boona hamu bali 3,074,383, pasenti ya 73.4 buli kikumi. Kandi hagati na hagati eya omu Uganda, Central Region, abamemba bakuru bakaba bali 2,017,968, abahyaka abeyongeireho bali 1,047,419, kandi bonamo bagaisire nibo 3,058,787, pasenti ya 70 ha buli kikumi. Kityono omugaite gwona abamemba abahyaka n'abakuru aba NRM abahyaka n'abakuru boona bagaisire bakwinganangana 18,033,668 mu Uganda yoona. Yes, nibo abakwinganangana obucweka 71 ha buli kikumi. Ebintu ebiwuliire, baitu aba NUP bagambire abo bafere. Aba NUP n'aba FDC bagambire NRM ngu muli bafere, ngu abamemba abahyaka abo tibaliyo, ngu tibaliyo. Ijurire kabaini bahandika n'abamembaza abahyaka mubaire nkaha? Ab'ekitebe kya NUP mba nibo bagambire nangwa, nikwo amakuru gakwolekya. Aha bakubyolekya hanu mu rupapura orwa The New Vision, bakwolekya omukuru Rubongoya, Secretary General w'ekitebe ekya National Unity Platform, agambire ebyo bisuba, ngu ebyo bisuba, ngu enamba egye bahandikire teri niyo. Oba barakusinga akaru nikwo otyo otandika, mukikaro kyokwe nayo kuhamya okahandika abaawe okaba na register zaawe. Lewis Rubongoya, Secretary General w'ekitebe kya NUP agambire NRM baakuduupa tibalina ba members abo boona. Aba kitebe kya FDC kuli Najjanankumbi, Kagamba Byona Wakyo, John Kikonyogo nawe agambire enamba ya NRM egyo eine obwingi bwa ba members ba NRM abo ngu tibaliyo, ngu tibaliyo mikwano bakusoboora obukaikuru 18, 536 468. Baitu kandi we Secretary General w'ekitebe kya NRM ekitebe kya Rwanisiriza omukuru Richard Todwong agambire abamemba banu baliyo kwo kandi ngu NRM ejja kuteera akaruru budinda, nikwo amakuru gakwolekya ngu ejja kuteera akaruru budinda habwokuba ba members ba NRM beyongeire, beyongeire as we talk right now beyongeire. Mbibyo bakubyolekya ni mu rupapura orwa The New Vision orw'ekiro kya today. Good morning Uganda. Tugende omu maiso abandi bahondere. Amakuru agandi n'agandi gali gata? Yes. Amakuru agandi nganu ganu gaturukireire omulizi omurungi gakwolekya Public Service Head intervenes in Sali Saga. Sali Saga. Omukuru akulira abakozi amakuru gakwolekya hano omukyara Nakyobe, Lucy Nakyobe, Head of Public Service aragiire ira arukumugwera Deborah Katuramu kutaaha mu nsonga n'enkayana ezinyakuli okwo hagati eya PS Permanent Secretary wa Minisitule y'ebyobusuubuzi Geraldine Ssali n'ogwo owa mulingo bakujunaana oba bakungana nibakungana ow'amateeka munamateeka Sandra Aneno. Mbibyo babitaahiremu ira kurora enganani zinu zaahwa. Mbibyo katulindiire biraba nibigenda omu maiso baitu bakuyolekya Head of Public Service ensonga azitaahiremu ira. Kale Museveni launches Uganda's first tin refinery. Amakuru nganu go gakwolekya omulizi omurungi omwekulembeze w'eihanga lya Uganda Generali Yoweri Kaguta Tibuhaburwa Museveni omulizi omurungi atongoizeeho eikorero oba eikenenero, refinery eno actually it is eikenenero erya atongoize eikenenero erya ebikomo oba ebyete ekikomo tin omu Runyakitara bakyeta ekikomo kirugwamu ebyoma nk'amabaati n'ebindi bya mulingo nk'ogwo. Pulezidenti Kaguta Museveni atongoize okukora eikorero lino eikenenero erikusangibwa kuri Muruti Mbarara ha kiro kya kataano niyo yasiibire okwo Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni akasiiba kya kataano kuri omu disitulikiti ya Mbarara mu kicweka ekikwetebwa Ruti niho batekere eikenenero linu erijja kuba nirisengeija tin rundi omu Runyakitara ekikomo oba ebikomo. Mbibyo bakubyolekya kurungi muno hanu kandi biturukira mu rupapura orwa The New Vision orw'ekiro kya today. Museveni agambire Uganda era ntiko y'amaani muno mu kukora kandi agamba ngu akurabura abana-Uganda bairaba na muno muno aba bagonza kutalibanza bamusigansimbi mulikirekeraawo bamusigansimbi bakwija hanu nibateekaho ebintu kurora ngu nibahangaho n'emirimo n'ebindi bya mulingo nk'ogwo baitu nimugaruka kubatalibaniza. Pulezidenti abarabwire ha nsonga egyo yenyini. Abapoliisi 9 bakwasirwe habw'okwiba ebizibiti bya sente. Abapoliisi 9 bakwasirwe irwe habw'okwiba ebizibiti bya sente anyakumpuliriize. Mbinu ebiturukira hanu mu rupapura anyakumpuliriize. Bakwolekya kurungi muno abasirikale 9 ab'eihe lya Uganda Police Force bakwasirwe ira habw'okwiba sente ezikwinganaingana obukaikuru 32 mu sente za Uganda ezali ezimu ha kizibiti eky'emiliyoni 192 ezazoire kuruga hali abasuma. Abasirikale banu bakalemesa abasuma kwiba sente zinu zikaba miliyoni 192 baitu abasirikale nabo bakagamba tibakurugaho n'otyano ekizibiti bakinyukuraho ekibuyu emiliyoni 32 baitu bwojeni binu byo abasirikale bakwasirwe mbanu bo Police Patrol Driver Julius Womala ogwo bagambire bamusangire aina miliyoni 10, Jacqueline Maniragaba, Yunusu Tusiime, Juliet Atiti, Manjeri Namukama hamu n'ondi akengekerweho erya Opio. Basirikale 9 babakwasire mukago baibire sente ez'ebizibiti. Abasirikale mukyaiba ebizibiti mukago ebizibiti bakwasirwe kuli Kampala. Wiiki yahoire egi bakalemesa abasuma kwiba bukaikuru 192, baitu nabo bakagamba tibakurugaho kwonka, ngu omunyago guroho gugwire ira, ekiswa kihuukire kidamukire, ngu barugaho kwonka. Nabo bagamba bakutwaraho 32,000,000 babakwasireire mukago babakwasire, nibo balemeseze. Kandi ati bo abasirikale bakugamba bakazora 160,000,000, baitu mukama wa sente agambire sente zange zikaba 192,000,000, abasirikale babakwate. Mukama wa sente aine aigarukwamu amagezi, wakuba ogakangene na zino eziro ati kakuba baali bakulekeire kimu zona bakazitwara, ko osigaize nikaako hati otandike kusibisa abaana, hati bajja kubalekaga babaibe kandi zona otakyarorera kimu na kikumi. Ebizibiti babiibire abasirikale mwenda babakwasire bali enyuma y'emitimbwa Kampala aho mukago. Byagumibwa arikugwera Kagamba byona wa polisi ekibuga ekikuru kya Kampala Luke Owoyesigire nikwo agambire bajja kuteekwa disciplinary action, kubateekesamu engeso. Orabihurira. Polisi ekukonyeire naiwe ekonyere, rundi konyera polisi nayo ekukonyere. Kale President Museveni warns against frustrating attack sugar factory oba sugar project. Omwekulembeze w'engala ya Uganda General Yoweri Kaguta Museveni Tibwaburwa ngu nuwe arabwire abo boona ngu takugya kwikiriza muntu weena kutalibaniza oba akulemesa eikoro lya sukali erya Atiak. Museveni kuwagambire mukago abaire kulani mu district ya Amuru hakiro ekya mukaga weekend. President Museveni akagenda asendekerezibweho minisita w'ebyensimbi w'ekitinisa Matia Kasaija, niho babaire okwo kya mukaga ikolero lino erya sukali erya Atiak. Hakabayo na minisita w'ensonga z'amateeka Norbert Mao, hakabayo na arikugwera minisita akujunazibwa n'ebyokurambura economic monitoring ebyentaya Beatrice Akello n'abandi. Baitu Museveni agambire baire babusaho kulemesa ikoro lya sukali lino erya Atiaka. Ikoro lino erya sukali mulizo murungi likwekulemberwa Dr. Amina Hasi Mogi. Yes, Dr. Amina Hasi Mogi. Mbibyo bakuyolekya hano mu rupapura rwa The New Vision. Ikorero lya sukali Museveni agambire likuletaho enkurakurana n'abengigi egyo abantu balyeyune, abakulima ebikajo mu birime, abakulibasa ebikajo mu bibiri base, niko ikolero lya sukali litunge kwo amananu genyini, litunge kwo kananya abakozi niko mutunge, baitu busobola kulemesa ikoro lya sukali eryo. Museveni nikwo agambire bibyo akuyoleki. Ikoro lya sukali lino mulizo murungi bagambire balina acres ez'ebikaijo 2,005, I mean 2,000 2,000 2,000 ez'ebikaijo n'eitaka lyono libaliremu 2,000. Ikoro lya sukali lino erya Atiaka bibyo bakubyoleki. Kale tugende omu maiso abandi bahondere. Honorable Dr. Emily Kugonza mbetu kwaiza bwire buna agenzere mu Washington DC mu America. Yes, Honorable Dr. Emily Kugonza MP wa Buyanja East agenzere mu America, ni hali osakutera simu ya yetaro. Dr. Emily Kugonza osakutera simu ya yetaro betu nyo wampa irege kiro kya ijo mubaige ni musibura yampereze namba eyakuba ajja kuba arokuli ina yanga Jamiro habare kiro hunterere mukago namba ngine. Yes, namba ngine hanye sigire yangamba Jamiro inamba egyo okusa kunkonawo mpora mpora. Kago Honorable Emily Kugonza ali kuli mu America Washington DC ayimikizege kiro kya ijo kandi nyamusibura. Yes, nyamugamba bye, safe flight. Yes, safe flight. Hati bwire buno akutekwa ino obujwayi bw'enyonyi, obujwayi bw'enyonyi, kandi obujwayi bw'enyonyi tibagamba ngu I'm tired, ngu I'm tired, I have been in the flight. No, mu rujungu rwenyini bagamba he has jet lag. He has an issue of jet lag. Niwe bujwayi bw'enyonyi, jet lag. Ebigambo bino orujungu runo wewe nanyo niko nyayesangire murwangako ko nyayesangire obujwayi bw'enyonyi tibagamba I'm tired. No, bagamba I'm sorry, please, I have jet lag. I have jet lag, jet lag, bujwayi bw'ennyonyi, bintu nk'ebyo. So nabwengiga egyo bwe MP Honorable Dr. Emile Kugonza ali mu Washington DC, nihayimukiza ekiro kyagiye agenda kandi akujja kunumburayo ebiro bingi, ebiro bingi tinkujja kubibaza, baitu ajja kurumburayo ebiro bingi, ebiro bingi ebyarabayoko. Akusagaruka nka wiki erukwija, niwe aragaruka wiki nkerukwija okwo, niwe aragaruka hano munuka omu Uganda. Good morning Uganda, KDR FM. Those who are streaming in live, good morning to you. Those on TikTok, bukaire kurungi muno, mweleka mutumire radio. Turoho tukuhereza KDR FM, tukusanga mu nyamasi ya Kibale kandi tukabuutikira kago. You are on Facebook, YouTube, good morning Uganda, weleka otumire radio iraka lyabona. Kale amakuru agandi n'agandi gagambire gatano, tuliyo nitugenda omu maiso. Amakuru agandi gagambire gata: Six killed in Mukono raid, dozens arrested. Abantu 6 baisirwe kandi ebikumi n'ebikumi by'abantu bakwasirwe polisi mu Mukono. Amakuru gakolekya nekwatanza n'amayi ga UPDF, Uganda People's Defence Forces. Amakuru gakolekya kurungi muno, batongoize ebikwekweto oba emihigo y'amaani muno, kandi bakwata abantu nyamwingi muno wiiki egehoire habwa okukora ekibakweta mob justice. Ntakubagambira biraireyo, abatwalira amateeka mu ngaro Mukono babakwasire ira abamu n'abamu, kandi ngu bano bakatwalira amateeka mu ngaro, baleka baita abantu bana, baleka abantu baita abantu bana, ngu bano bakuteberezebwa kuba baali ngu baisira ba bodaboda babiri. Nabwengiga egyo poliisi eyoire kyaro kyona kuli Mukono, mob justice, kutwalira amateeka mu ngaro, ngu barumbire, baleka bateera abantu, baita abantu bana. Hatino ababikozere bano bona barumbire, bona bakwasire, abamu n'abamu babakwasire, kyaro kyona bakiyoyire, poliisi ekisaziro. Mob justice, kutwalira amateeka mu ngaro, ntakuraka mbibyo bibaire Mukono okwo, murabihulira. Kale atugende omaiso, abandi bahondere mboza KDR FM iraka lya bona. Kago agandi nagandi gali gatano. Amakuru agandi kangano gwano gaturukire ira, amakuru agandi nga nugwo gaturukire, amakuru agandi nagandi gaturukire ira. Kiro kino mu Uganda yona kutandika kugema abaana, abaana muno abamaama bakutandika kubagema, gavumenti kutandika kubagema. Nabwengiga egyo mugende mbere babagemera no marwaro hona babageme, mutwale abaana bona babageme. Banza ohuliriza obutumwa buno niko tugenda omu maiso. Very important, yes. Ekihanda ky'ebyobwomeezi omu nyamasaza ya Kibaale nikimanyisa abantu boona ngu nihaija kubaho okusindaga kw'abaana okw'ekikungo. Okusindaga kunu kubaho emirundi ebiri buli mwaka, omu kwezi kwa kana n'okw'ikumi. Guli mulingo gw'okwokonyezebwa ekitongole ky'ebyobwomeezi kuheereza omugisa gw'okuhikya obuheereza bw'okusindaga abaana n'abamaama n'obuheereza obundi obukwatagaine n'ebyokurakuraniza obwomeezi. Omu buheereza bunu nitwija kusindaga abaana nka bukya bukya kuruga ha mwana yakazarwa kuhika ha myaka 14. Nitwija n'okubaheereza vitamini E hamu n'ebijuma by'enjoka rundi obuhuka n'okwetegereza enkura y'abaana. Obuheereza bunu abazaire nimwija kubusanga omu biikaro byona ebisindagirwamu hamu n'amasomero goona omu nyamasaza, nk'oku muramanyisibwa abarukukwatwaho. Okusindaga kuliyo kya baraza ebiro 15 okwakana omwaka 2024, baitu nikwija kugumizamu okwezi kwona omu biikaro ebisindagirwamu. Kumanya ebirukukiraho, hikiira ow'omuruka gwawe rundi oteere ha namba z'esimu zinu: 0782 47 42 04 rundi 0772 31 87 87. Bagasomereire nigagara obwire buno tekawule. Owuliriza Press Review ha KDR FM. Press Review The World Today niyo ohuliriize nanyowe Jamil Mugimu wa Malegyo kandi obutumwa wabuhuura kurungi muno. Abamaama mutwale abaana babasindage, mukago mutwale abaana babasindage nikwo batagya kwitwa endwaire ezimu nezimu kandi wakuba noitangira bwine bukyali. Yes, mutwale abaana babasindage, kusindaga kutandika kyaleero kandi kujagumizamu kimu nikugenda kimu omumaiso nawe engeri gyotwara omwana wawe bamusindage. Good morning Uganda. Okusindaga nirwo runyakitara oruhikire baitu abandi mugamba kubagema. Kale mutwale abaana babageme. Mutwale abaana babageme ebicweka byanyu henyini mbere mugemera oba mbere bagemera abakugu abasaho mutwaleyo abaana babageme rundi babasindage nk'omulingo mwaruga kuhurra obutumwa obwo. Good morning Uganda. KDR FM iraka lya boona. Mahyaka ki agarukugenda omu maiso mpora mpora? Twongere kutera kunu na kunu, kunu na kunu, kunu na kunu budinda. Yes. Amakuru aganyakuroho gagambire hanu, aha, bakwolekye hanu nk'omulingo aba FDC batabukiire ha rufu. Aba FDC batabukiire ha rufu olw'okuziika omugenzi Sarah Eperu. Omanyi bakekuramu ebiwayi, bakecuwamu. Haroho Katonga hamu na Najja Nankumbi. Najja Nankumbi ekyayekulemberwa Patrick Oboi Amuriat. Katonga ekwekulemberwa Retired Colonel Dokita Kiiza Besigye Wellen Kifefe. Bagambire they clashed oku mahano ekyabaire oku nibaziika omugenzi Sarah Eperu. Ekyabaire okwo Koloin mu disitulikiti ya Ngora ngu bakatabuka muno muno babaza bona ebisongerangaine. Patrick Oboi Amuriat hamu na Kiiza Besigye. Oboi Amuriat bamuhaire ibara, Patrick Oboi Amuriat bamuhaire ibara ngu bakumweta Ngata, baitu we agaye tali Ngata. Agaye tali Engata, Engata nga omulingo mukagimanyire, Engata. Ngu FDC akwenda agifoora Ngata ya NRM, hati ono Oboi Amuriat bamuhaire eibara lya Ngata. Ngu yo FDC eikale eri Ngata ya NRM. Balimurukire, baitu Oboi Amuriat agambire tali Ngata, abyakaine. Bakabaza ebigambo ebisongoire okwo. Well, kale. Amakuru agandi n'agandi gali gata? Mbuuza KDR FM iraka lya boona. Well. Pupils abandon school as main classroom block nears collapse. Omulizi omurungi, abeegi mbanu barugire omu kilaasi babaire nibasomeramu, ekyombeko kinu kiri haihi kugwa. Abeegi b'eisomero lya Tokora Primary School mu disitulikiti ya Nakapiripirit barugire omu kilaasi eno habwokuba ekyombeko kya kilaasi enu biri haihi kubateera. Bagirukiremu mukago ngu eri ha seeti seeti eri haihi kugwa. Baitu bwojo, gavumenti abeegi mubakonyere mu disitulikiti Nakapiripirit. Ekyombeko kyona kiri haihi kugwa misita, kyona kiri ha seeti seeti go, kirindire bulindiira kugwa. Bwojo we. Kale amakuru nga nigo gaturukire ira, Palamenti egumize, wiiki yahoire omulizi omurungi Palamenti egumize embaliirra eya embaliirra kandi ey'okwongeza omusaara ab'amahe. Ebi nibyo biturukire ira. Mukago bagambire ab'amahe ati boona amahe ga UPDF habarini za asubuhi ya siku ya leo, lakini nyinyi iko yote, mimi natoa salamu zangu kwako. Habarini sana, asanteni sana kuchapa kazi na bidii, mwendelee mbele. Yes, amahe ga UPDF, their salaries have been increased. Yes, Parliament egumize obuhumbi 962 mu sente za Uganda, kandi bajeti ehalimu n'ezokwongeza emisaara ab'amahe. Enchwamwe n'omulizi omurungi ekareetwa oba ekihanuro kinu kikareetwa chairperson w'akakuratu k'ebya defense oba eby'okwerinda mu Parliament Wilson Kajwenge. Wilson Kajwenge. Wilson Kajwenge. Yes. Bakwolekye hanu. Amahe ati aba rekuruutu banu abakatahamu butahamu babaire bali ha 448,579, babongeize hati bakubagana 802,000, baija kuba nibabagana 802,800 426 private. Abanyakuli ha idaara lya sergeant babaihire ha 51,400, hati babatekere ha 1,038,000 ba sergeant. Ndiyo, asante sana. Warrant Officer 1, yes. Ati binu nkubaza bya bamahe n'abasirikale, bw'oba otabimanyire huliriza buhuliriza. Warrant Officer 1 rundi class 1, Warrant Officer class 1, abo babaihire ha 59,000, babatekera 2,968, Warrant Officer 1, yes. Aba captains babaihire ha 804,568, hati bajja kuba nibabagana 2,073,600. Those are captains. Ebintu ebyo palamenti ekigumize kikutandika kukora mwaka gw'ebyensimbi ogurukwija. Yes, this is the way to go. Mwiguto gwingane nigwo gwa gurungi mukago kwo. This is the way to go. Yes, kirajukwa kurungi muno. Emisara ya bagenerali omu mahe ga UPDF, ba general, ba kano, ba major, abo nabo bakabongeza. Four-star generals bakabongeza, bakubagana miliyoni 15 kago buli mwezi. Utamururaho four-star general nakurabaho ukagamba kiki, miliyoni 15 zakubagana buli mwezi. Yes, this is the way to go. Asante sana gavumenti ya NRM, mwebale muno bambi kufaayo amahe kago. Nyo nyetaaga omuntu amahe banu babonaabona, nyetaaga omuntu osiimwe rundi oheebwe ensako yawo kurungi muno kusigikira haki okuba nokora. Amahe gakubonaabona bantu inywe, nigarara aheeru, gagendera mu cuucu, enjura neteera, baitu le gavumenti egambire palamenti barabyawo babongeze sente. Kale, that's good, thank you very much. Yes, they deserved it, they deserve it, they deserved it and they still deserve it. Hey, nkubahagira mukago wa mayi, songa mbele. Ndiyo, yes, songa mbele, enyuma tunalolayo. Kale tugende maisa abandi babondere. Good morning Uganda. Iran omulizo murungi eri makengehya, ate obo nchwanganize ngenze aheru ya Uganda. Iran eri makengehya hanyuma ya Israeli obwegambire bwire bwona orutaro na Iran rukusa kubaho. Ayayayayayaya, Iran ehaire kuhabura ngu eihanga lyona erahereza obwengula oba omwanya haiguru Israeli kutekaho enyonyi zaayo, Israeli kutekaho enyonyi zaayo ngu kutandika orutaro rw'okurwana. Magambe uliye ni rulya mukago. Iran nikwegambire egambe mukuba murukingulira apata, mukuba murukingulira apata. Iran kwegambire mutageza ngu kuikiriza Iran Israeli kutekaho omwanya gwanyu, enyonyi zaabu abaisraeli zikatandikira omwanyu kutera Iran. Iran yabwire buno eri makengeya. Kwa makuru gagamba minza ilo balimba kuigeza bakuiwahura bakwogya nemundu abanya Irani. Orutaro bwire buno rwakuhulika oba rwakutandika Iran na Israeli. Iran na Israeli bagambire Iran batandikira kwogya emundu, emundu tibasogeza maizi abatakimanyire no baite ebintu bino baza byaki kandeke ebimukambye sigalizege emundu tibazogeza maizi nangwa toliro rabaro ali musirikale akatandika kwogya emundu yaye na maizi ne sabunu nangwa ebyo kambye sigalize akwanja kutandika kwayo kodi white wona. Kandi abantu bakagamba bakanja kubi abakama bange kago kama bange baja kunja kubi emundu batandikia kuzogya na minzero bakuisimuraho oruhumbuhumbu nechuchu abanya Iran. Basinikia na drone and one zona zetekanizeirwa nikwa makuru gagamba betekanize Isalere gambire wacha wewe wacha wewe wacha wewe wacha wewe. Isaleri egambire tunapiga nyinyi Iran. Ebintu wabiulire orutaro rwajya kutandika kandi ero no rwa Isaleri na Iran rukusa kutwara akasumi karaira rukaleta nebyentaya byona kuzingama naitu tuzakwikwa abantu kwesaimura mutarura orutaro lyokwo kago. Kiraijuka kurungi muno Iran ekubitahamu eta. Iran omulizo murungi ngu wiiki ibiri ez'enyuma aho ngu Isaleeri ekagezaho kwenda kuteera Syria kandi baita n'abamahe ba genero babiri ab'eihanga lya Iran. Hati Iran yagamba, kama munataka kuleta kimbelembele, aya tuendelei, tusimbule embalasi. Nikwo amakuru gakwoleka. Kago Iran na Isaleeri ebyabo bikyali biraira kandi bwire bwona kandi gwaheeru. Kandi gwaheeru. Orabihulira ebiraba bigwire. Kago orabihulira. KDR FM iraka lya bona nkwatie esimu kanizo nkezo niko tugende maiso twongere kumanya biki ebinyakuliyo. Biki ebinyakuliyo okwo. Ebindi n'ebindi biri bita. Abapensona mutekanize barua zanyu murakahule kirango bairaba nimwija Kibaale baitu kyaleero mutaija. Abahumwire abakozi abakwingana 351 351 Kibaale aho. Abakozi abahumwire abanyakula rukara rw'okusasuliraho olw'abakozi abahumwire payroll. Abakozi bahumwire aba gavumenti kyaleero mutaija Kibaale rundi mutagenda headquarter mutagyayo. Bagabe bakuja kwongera babarangire kire kindi. Niko amakuru gakolekya gatyo. Mujuke ngu Isenkati bana Grace kiro kino kiri kya balaza ali awo Mabale Rwenganga Hoima Road omwaka batunzi yeresi yao. Isenkati bana Grace tateranya gitatera nsasi kandi abajukiza ngo ira bajanja bisombazi gwe kitoro na akora ha nsonga ya za maka n'ensonga ezindi zona ensonga zo mukisika abakazi n'abasaija nyuna n'abatereza system n'omugaruka mulembe abakazi abakurumwa enderalera manya mukuru mwenseke okamara kuzara wena okataguka abindi bya mulingo nkogo. Isenkati bana Grace genda kutereze niko ogaruke mu system kurungi muno obe munendasi mukago abanyakwina kandida kabwotongo fibroids n'ebindi bya mulingo nkogo. Isenkati bana Grace aro kiro kino kya balaza alao Mabale Rwengaga Hoima Road omwaka batunzi yeresi mugene musangeyo. Bakazi muleke kwikara mwenatire weno osubire mitafu abuko omusajja akugambire ko takuzara mukazi nosube emitafu tibikuyamba byokusiba emitafu okwedupa. Genda Isenkati bana Grace akutereze system ogaruka mulembe kandi naiwe ogambe nikyo kiyenyini ekyo mukago. Genda kuteze system Isenkati bana Grace Research Center mukago. KDR FM iraka lya bona tugendo maisa abandi bahondere anyakumpulirize iwo gamba yo otoko. Kola hello. Hello Mr. Jamil. Wait. Muje bale emirimu. Naiwe. Ati you own Robert Chikonge. Robert Chikonge. Robert Chikonge. Ati Isiraeli eyo yerarwana n'ensi zingaha. Wewe. Buli nsi ekwenda egikinguleho olutalo yeraikya. Yegarukemu. Ego. 1 2 3 4 5 6 nizo batera abaseno. Nizo batera abaseno. Ali sajja gambira abaseno batere 1 2 3 6 nizo batera. Baiti ijo kyala abaseno batutairege mukago. Baitu nko mulingo mukakimanyire omugaiga akyaro bwagule motoka. Umuna kwabihirwa bantu inywe abamanyu babihirwe muno manya basemereirwe muno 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 muno. Kikwisere sala nko mugaiga aguzire motoka akyaro umuna kwabihirwa. Eberege kumutera bojo. Endabiro makuzitwalira haiguru. Endabiro makuzitwalira haiguru nibyo byamanyu bakubaza. Bamanyu bali mu kyamusanju bakusirimuka Serengeta. Nika kazi nabakwetaga kirira Serengeta kirira Serengeta niko bakubazinira. Abo nyumu tatinye musigaza kutera mutera nduuru nokusunga muli basungi. Kago kolalo. Halo? Amabara ni nyeni habose John kuruga cha kacucu. Omuhagi wa seno. Notio. Bojongonza programu yawe. Abo bebitebe bya FDC nankana banufu bakakane. Itwa ba NRM turoho na BD. Ulira. Karensi gayendi ni habose kuruga cha kacucu omuhagizi wa seno ajigonza buri kiro. Kale. Kwenda ngambire inye mulinde kandi obukukya nibwira bwagya inye mulinde. Kolelo. Halo. Wait. KDR. Hello. Wait, halo. Webale kuwereza. Webale kuliriza. Wano bamwesire kisembo kuruga Kyantogota Nyamarwa. Nyowe nyikiriza nsiima abekulembeze baitu ba Kibaale. Ego. Bakatuchingulire omuhanda gwaitu gw'okuruga Nyamarwa kuturuka Kiryabicholi. Rwona hati gwona gunoibere. Munoibere. Tunoibere. Baitu mukurabyaho ki? Hello. Hello. Amatu webale kuwereza. Webale kuliriza. Ono sister iwe ng'anyita ova ku main. Webale weekend. Naye gyebale. Ego. Ndonza kwongeraho nanyowe nti ha paramenti aho amahe nikikagongezaaho omusaara habwokuba obwo Uganda etaina bwerinzi ebintu bya security nibitiisisana nituganya ne tukasigwa mahano muno twali aija kubayo ekitambiro kya misa saa 11 kujuni aho bwokusabira omwoyo gw'omugenzi. Amoti aroho omusigazi bamweta Jude Rukinda aha avuga boda akagamba atakahuulirize we tatura. Nti bwakahurira tamu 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 namanya Jamiru anaingia. Amoti osibe kurungi. Kale ate nyina osibe kurungi chairman wabahuliriza webale muno. Kola hello. Hello. Wait. Hello Jamiru omugimu. Ndiyo waitu. Omugimu. Ego nkura. Wait. Hello. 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 Simu ina kizibu kya problem. Kole lo. Yes, Jamil. Wait. The program Jamil Bambi. Webale kuliriza. Abantu na sami ya Nyabirongo Kiendutu. Ego. Mazima Jamil abantu batenjo kwenda muno. Ego. Enyeri kwa program yawe nunge kena sayi. Muli kurungi chenjojo. Jamil Kenjo pakugonza muno bona nosanga kuno bakutegere. Amina. Amina. Kale batula bachenjojo katara ahona okatosa ona mbatulole kyaka amini Mwenge aba Mwenge South, Mwenge North na Mwenge Central. Nyuna tubagonza kolelo. Bwana Jamil. Wait. Webale kutueleza. Webale kuliriza. Ono na makanika nete chikwai. Ego. Ndonkulize ngitekaniza yawo ngisima buke buke. Kale bami mwebale muno. Kale songa mbele tugeno maisa abandi bawondere mukago ku bantu bakusima busima ni wagamba songa mbele ni hao henyini, Gamba trole. Mr. Jamiru Bukeire. Bukeire tiwanga. Olairo tawe bale. Webale kuliriza. Ono balizeyo na Enoka Igayaza Town Council. Ego Enoka. Tinyeka nkoza nsonga ya abapolisi abo. Bakozere kubikwegabira baitu. Engeri kiba nti omukozi yali amulimu gwayi. Mani etethe waya iwakith. Atina mukama we sente nawe yakuwaire. Ensoni. Anagisa kyakanagisize kyanse muhayire. Okay. Anagisa ako kusinga kuferwa kiona kandi. Okay. Kale. Nikyo kyanulo kyange. Kale webale muna baigayazo batulebere mpora mpora kandi baturamukize ndamukizina chairman LC3 mayor mukuru Baruli aho mu Igayaza. Tugeno maisa abandi bawondere. Kole gamba lo. Owekitinisa Jamiru Rairota. Ndi kurungi. Webale kugeraga kutuhereza bukia bukia. Ono tusabe John Kigaria timu Aseno timu Kitara. Abamani ubwire bunu bakarugano hakwagira mani ubakuturaga bari haroni baito wenta bazano wenta itwabaze no titwabaze na yegeyegeye eri mu kya Musanju turabazana abamani City hura na ba Liverpool na ba Aston Villa webari kuhereza ogende kurungi Jamil. Omusajja mwamuhura ebigambo byaruga kubaza musajja ogubojenyi agambira wenta bazano wente kago hakioto taina kyokuokyo kusembera hoki muli ebitakuli kago mugume mu bitakuli tujja kwajubisa enkola y'ebitakuli nye mulinde linde yo bajja kugijuba timo enkola y'ebitakuli bajja giju kolelo. Ono John Wante Makayanja. Ego John. Nenkusaba kubuuza bwana Jamiru oba Munyoro. Amazima gabazibwe ge nk'amazima. Ati murarwa mutakwikiriza ngu muteirwe. Ohayangire. Ohayangire. Omusanju. Baitu mwikiriza nyiri muteirwe. Kandi ohayangire. Dore irukiri. Irukiri. Ohayangire busaha yangire. Era nomba nitandika nigo ntandikiro nyagamba Aston Villa ekiro kya ijo eteirege abaseno itwa abaseno goro 2-0 busaha yangire. Baitu wenta bazano wente. Abamanyi otukwa ntubaze bya champion mutasembera. Otukwa ntubaza bajja kukiika mutasembera. Kukiika kugenda mu ligi ezindi nikyo tukubazaaho abatamanye by'empiira. Kugenda mu champion oba orajya mu Europa bintu nk'ebyo. Aba Europa musakuba mutyo baitu. Mutyo just but tukwa ntubaza muchuliri. Ekyo kubanza tumukuikirizwa kujwara mu Jos. Boraboli wa Man U tokwikirizibwa ogujwara otoli mu kyamusanju. Toina na goro kuruga ligi obyatandikiri. Egoro kuzireba buleba iwo liteba di bakaleka no kubanja okwikara kusasura mabanja nosasura mabanja mugume tujye twikirize usayangire baitu mugume ebintu bino niko bicho biri kandi enugu mugikehi mwine enugu ensalwa korora timu eby'abaana kwa bali mukikaleki bakukane bazanira mu kyokubanza kya kabiri nibo bakuzanira aho kyokubanza kya kabiri abase no nibo nkubazaawo mugume mwikirize cyane muleke emparana n'itima mubireke mubireke kago nyegendera mirimendi kama bangi batagia kungamba bwire nyatwara bwingi tabamanya bamaniyo bajaga bwire nyatwara bwingi baitu nigama nan baine ensaro ekikuru kya byona enugu egyo mugireke nugu nugu niyo mwine kyali kitwina kyokora nidaitu tuko twasange tutyo mukaruga map abamaniyo mukaruga map mukasigaza ibara nka basi za gaso kago enugu mugireke. FM. You are live on KDR FM. FM. Oyo. FM. To the sound of Generation Rap. This is 100.3 FM. Dropping the most hit music. Oyasolea gwenumbagana ffe tuli begaza faaza ne bapasta. All the hits, the new hits. KDR FM. I wanna stay with you for the rest of my life. KDR FM. KDR FM. Mutima gwange gukuluma batukani ngwenyawo tobilo. It's here. You're listening to KDR FM. Samo, Fimbachi. Can't you see this body? Can't you see this body? See these big, big muscles? Can't you see that this is MTN Kabodde Super? Fimba with MTN Kabodde Super as you pay Mpola Mpola for the latest smartphone from MTN. Buy the MTN Kabodde Super for just take a small deposit of 99K and pay the balance in Mpola Mpola in daily, weekly, or monthly installments while enjoying 2 GB free every month for 7 months. So what are you doing today? Visit any MTN shop near you and get the MTN Kabodde Super. Easy, easy. Everywhere you go, MTN. MTN is regulated by the Uganda Communications Commission. Biro bino tahakara nja kugira nti nkuranura baho nundabyaho notaha. Omuka bintu bikacincuka naye ukimanyire nyina bwenge bintu byona akabibalansinga yabiteeka nsi naiguru. Omubazi nkagwihamu isenkati bana Grace. Hati ndiyo nkucencura nsi naiguru. Isenkati bana Grace kurugato akaija kutujuna ebizibu nk'ebyo nakora ebizibu bya maka amaka gali habutengenene omukazi akusobeire baro akusobeire ukafwerwa omugisa gukoraba mwasonkati ija mwa isenkati bana Grace kurugato omukazi feelings zikakuwawo ebizibu ebitali bimu na bimu n'abasajja abandi mulimu timwine feelings n'endwaire zikubatalimaniza nyingi gara feelings zinogenda mwaisenkati bana Grace kurugatoro obusumi oburaire bwamazire mulimo guno abantu bakusiima ne bagamba ngu abakonyeire amaka gaterekeera n'ajanjaba n'endwaire ezikira kutalibaniza emibiri y'abantu hamu n'omu maka gaabo kandi obu nayekonyeza emibazi y'ekitooro abakazi abaine ebizimba mu nyinenda enseke zikusasa oyine fibroids endwaire z'olususu hamu n'ezikuraba mu kuteerana nka kandida enziku hamu n'ebindi abasajja baine emitali baine hamu n'endwaire mu bicweka by'ensoni genda mwaisenkati bana Grace nakora na counseling kugambira abaswerangaine abaisiki nyakayimukyo hamu n'abasigazi tunga obuhereza bwaisenkati bana kuruga mu mataga garukwawukana buli kya baraza arabaga mabale ruwengaga hamuhando kugya hoima mwaka abatunzi yeresi buli kya kabiri abakenjojo ha Ivory View buli kya kasatu ha offices zenkure za Kagadi hamuhanda gwa kenjojo haina Centenary Bank buli kya kana. Eikuri alihire dora akuguruka nagwo asemberere kipa abadefender bona bamutomeire bagwire boka go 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 atemwira katimba Divine Energy Drink ne foromuntu wa amani kanda kwanguhira keba nduli yomuti nogihimba wenka ekyokunywa kino kitabwiremu aloe vera kutamba muswija harimu na beetroot obwoki enimu kikwongera omusahi omubiri n'okurwanisa endwaire kitabwiremu omurondo na kabaruka habw'amaani ga buli kikabo abasajja n'abakazi. Divine Energy Drink etabwiremu n'omukorokompe entale y'eddungu omububa n'omukamba bino byona nibitamba enjoko omunda kazibe nfaana rundi amoiba enda noberaba neguruma nk'enyonyi iwe teeka mubuteka mu Divine Energy Drink baja bakataburamu ekiculinganyi na moringa nibitamba ulcers. Divine Energy Drink nikasangwa mu maduka gona tikakutamiza naiwe atimagiro mu bantu kozesa kanu obwire nibukyaliiso kanuire bakira simu 078 088 4 M0 rundi 0757 M3 M 600.